Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! Efirde Ezan sedası programması ve bizler endi muqaddes Ramazan ayına yaqınlaşır ekenmiz, Ramazanğa azırlıq başlaymız ve umumen alğanda, elbette ki, müminler Ramazannı bütün yıl devamında beklegenleri kibi, bu künleri bu bizim eyecanımız daa çoq artmaqtadır. Bugün bizim studiyamızda Ayder oca İsmailov ve bizim suallerimizge o cevap berecektir. Selâm aleyküm, Ayder ocam. Aleyküm selâm. Ayder ocam, işte, oraza endi yaqınlaşa, oraza ayı, Ramazan tezden olacaq, kelecektir. Umumen bir hatırlayıq, asıl orazanıñ tarihı qaydan başlana, nasıl kele ve bizler içün onıñ emiyeti nasıldır? Evet. Allahu Teala, Yüce Yaratıcı, insanlarnı yaratqan soñ, olarğa, elbette ki, em maddiy olarnı tatmin etecek, olarnı memnun etecek kerekli olğan şeylerni bu dünyada azırlağandır, em de maneviy tarafını da toyduracaq bazı talimatlar, emirler bergendir. Biz bularğa ibadet dep aytamız. Demek ki, Adem aleyhisselâmdan başlap Allahu Teala işte öz peyğamberlerine, elçilerine emir buyurır ve olar vasıtasınen de insanlarğa yetiştirir bazı ibadetlerni, işte namazı, orazası, qurbanı, zikirler ve ilâhre. İşte oraza da bunlardan bir danesidir. Bütün ümmetlerge ve bütün peyğamberlerge emir etilgen bir ibadettir. Yani tek musulmanlarğa degil. Ebet, tek musulmanlarğa degil. İşte Peyğamberimizden evel kelip keçken peyğamberlerge baqacaq olsaq, meselâ, İsa aleyhisselâm, Musa aleyhisselâm, Davud aleyhisselâm ve ilâhre Suleyman aleyhisselâm, epsine oraza emir etilgen edi. Quran-ı Kerimde şu şekilde aytıla bunıñ aqqında. Baqara suresiniñ 183-nci ayetini oquy bilemiz. Rabbimiz buyura ki, Ey iman etkenler! Allahqa qarşı kelüvinden saqınuvıñız içün oraza sizden evelkilerge farz etilgeni kibi, sizge de farz qılındı, dep buyurıla. Sizden evelkilerge, dep aytılğan ibareden er şey añlaşıla. Yañız anda şekiller farqlı ola bile. İşte, bizler, meselâ, 29 yaki 30 kün oraza tutsaq, anda belkim 40 kün ola bilir, 50 kün ola bilir. Ve ilâhre. Peyğamber Efendimiz vaqtında, yani Peyğamberimizge daa peyğamberlik kelmeden, Quran enmege başlamadan ögüne, o, cemiyette de, Mekkede, yani araplar arasında oraza bar edi, biline edi. Tap o qadar. Meselâ, anda putlarğa ibadet ete ediler, dep bilemiz, amma kene bu insanlar arasında da, putperest insanlar arasında da oraza bar edi. Birinciden, o vaqıt Hanif degen, tek Allahqa inanğan ve tek oña ibadet etken, İbraim aleyhisselâmnıñ dininden qalğan insanlar bar edi. Yani o dinni kütken. Biñlerce yıl keçmesine rağmen olar o tek Allah inancınıñ temizligini, demek ki, nesil-nesilden, baba oğlundan, oğul babadan muafaza etip kelgenler. Olar parmaqnen sayılı insanlar olsa bile, amma kene de bar edi. Olar da putlarğa ibadet etmey edi. Etmediler ve oraza praktikasını devam ettire ediler ve demek ki, o cemiyette adet olaraq oraza praktikası bar edi. Atta tarih kitaplarımızda añlatılır ki, müşriklerden bir parça dindar körünmek istegen, olarğa baqıp oraza tutar edi, meselâ, Aşure kününde öyle bir praktika bar edi. Peyğamber Efendimiz şimdi Quran-ı Kerim almağa başlağan soñ, yani İslam dinine kelgen soñ deyik, Elbette ki, Ramazan orazası bir kereden farz qılınmağan edi. Ondan ögüne Aşure künü oraza tutula edi, bilemiz, o Muharrem ayınıñ onuncı künü. Ve soñ er aynıñ ortasındaki üç künde oraza tutula edi. Peyğamberimiz musulmanlarğa Ramazan orazası farz qılınmadan ögüne Er aynıñ ortasındaki üç kün oraza tutmağa emir buyurğan edi, emir buyurğan edi. Ramazan orazası ise, işte şu oquduğım ayetnen, endi icretniñ ekinci yılında, demek ki, Peyğamberimiz Mekkede on üç yıl yaşağan olsa, soñ icret etildi, anda ekinci yıl, demek ki, İslamiyetniñ kelmesinden 15 yıl soñ Ramazan ayında bütün ay oraza tutmaq İşte, oqudığım ayetnen farz qılındı. Bir ayet daa oquya bilemiz. Meselâ, 184-nci ayet, Sayılı künlerde olmaq üzre oraza sizge farz qılındı, dep aytıla. Ve 185-nci ayette Ramazan ayı insanlarğa yol kösterici, doğrunıñ ve doğrunı egriden ayıruvnıñ açıq delilleri olaraq Quran endirilgen aydır. Öyle ise sizden Ramazan ayına yetişkenler onı orazanen keçirsin. İşte bu ayetlerde oraza farz qılınğanı ve oraza içün Ramazan ayı ayırılğanı ve bütün ay oraza tutmaq kerek olğanı bu üç ayetten belli ola. Demek ki, soñ olaraq şunı ayta bilemiz, musulmanlar Ramazan orazası farz qılınmadan ögüne de oraza tuta ediler. Atta caillik devrinde İslam kelmegiden ögüne de oraza biline edi cemiyette. Atta İlk insandan başlap, Adem aleyhisselâmdan başlap, bütün din ve ümmetlerde oraza degen ibadet bar edi. Ve İslam içün laf etecek olsaq, Ramazan ayında oraza, bu demektir ki, evvelden farqlı aylarda tutulğan üçer kün, o bir arağa toplandı ve Ramazan ayı bu oraza ayı olaraq tahsis etildi, yani ayırıldı. Demek ki, esasında, böyle tarihten baqacaq olsaq, protsess şu şekilde 12 ayda, işte üçer kün, 36 kün yılda tutula edi. Şimdi, ondan soñ Allahu Teala emir buyurdı, bu bir ayğa toplandı, 30 kün, ve şevval ayından da altı kün tutamız. Demek ki, pek farqlı böyle bir deñişiklik olmadı, ancaq üçer kün bir ayğa toplanğanı oldı. Tarihı bu. Ayder ocam, Quran-ı Kerimde bu emir keçe ve bundan da ğayrı oraza tutmaq İslâmnıñ beş şartlarından biri, yani kelime-i şehadet, namazdan soñ oraza kele, zekât, hac ve oraza, demek, beş şartnıñ sırasına kire, onı inkâr etmek mümkün degil, Yoq, öylemi? asla mümkün degil. İslâm dininde farzlar bardır ve mendub yaki mubah Mustehab dedigimiz böyle tevsiye etilgen, yapılsa yahşı, yapılmasa, işte, günahı yoq dedigimiz şeyler bardır. İşte, İslamnıñ sıñırlarını çizgen bu farzlar. Tıpqı nasıl bir sıñırdan keçse insan qanunsız, o, qabaatlı, suçlu ola, işte, dinniñ sıñırlarından tışqa çıqqanda, dinden çıqqan ola. İşte, farzlar dinniñ sıñırlarıdır, olarnı keçmek mümkün degil. Onıñ içün Allahu Teala, işte, bu soñ oqudığımız ayette Oraza, bizler, İslam dininde orazanıñ soñ şeklini bu şekilde añlatqandır. Demek ki, Ramazan ayında, bütün ayda oraza tutmaq farz ve bu deñişmez, qıyametke qadar öyle qalır. Kim qabul etmese, inkâr etse, o, kâfir olur, dinden çıqar. Amma, misal içün, insan, e, bilem, tamam, Ramazanda oraza tutmağa kerek, amma men tutmayım, zayıfım, imanım küçlü degil, men tutmayım, amma kerek olğanını bilem, demesi bir, Ve yoq, oraza ne demek, asıl böyle şey yoqtır dinimizde, ne kerek, nasıl saçma şeyler aytqan şey farqlı şekilde olamı? Yani bu eki insannıñ arasında farq barmı? Ebet, mutlaqa. Birincisine biz, işte, tutmamaq dep aytamız ya da Allahu Taalânıñ emrini yerine ketirmemek, bu insanğa farz olğanı içün büyük günah qazandırtır. Ebet, insan tevbe etmesi kerek. Ekincisi ise inkârdır. Yani birincisi isyan, qarşı kelmek ya da yapmamaq emirni. Ekincisi inkâr. İsyan ve inkâr farqlı. İnkâr hiç qabul etmemek. Yani sen Allahu Taalânıñ emrini qabul etmeysiñ. İşte ekincisi insannı dinden çıqarır. Ebet. Bunda pek diqqatlı olmaq kerek. Ebet, mında pek diqqatlı olmaq kerek. Bir, başta bir qabul etmeme manasına kelgen ifade ve areketlerden saqınmaq kerek. Ekincisi, böyle alaycı, külümsireyici, aşağılayıcı ifadelerden, işte, men ne, başqa işim yoqmı, işte, bütün kün aç cürecem, meselâ, ya da, işte, bu Aqılsız insanlarğa baq, aşamaler, içmeyler, başqa işleri yoqmı kibi böyle alayıcı ifadeler insannı dinden çıqarır. Çünki sen Allahu Taalânıñ, Yaratıcınıñ emrinen böyle alay etesiñ, onıñ üstünden külgen dayın olasıñ, aşağılamaq. Yapmamaq bir, işte, men yapıp olamayım, hastam ya da küçüm yoq, inşallah, kelecekte yaparım demek o ayrı. Yani insan öz qabaatını qabul ete, amma bir Nefsine uya, şeytanğa uya, yapmay. O günah qazanır, amma dinden çıqmaz. Demek ki, mında pek diqqatlı olmaq kerek. Ayder ocam, keçken sene böyle bir meselege rastkelgen edik. Ramazan ayında bir qardaşımız, özü musulman degil edi, başqa, yani balalıqtan belli başqa dinde büyüdi, Ramazan ayında İslâmnı qabul etti. Ve men soñ bunı körip, özüm, öz-özüme tüşüne edim, yani bu endi adam yarından başlap oraza tutmaq kerekmi? Ve bu sene sizden soramağa ister edim, yani Ramazan ayında, misal içün, orazanı qabul etken ya da bu künlerde qabul etti, mına endi bu Ramazandan orazasını tutmaq kerekmi, nasıl? Ebet, bir insan İslamnı qabul ettimi, yani Lâ ilâhe illâllah, Muhammadur Rasulullah dedimi, aysa onıñ qabul ettigi Allahu Taalânıñ ve peyğamber olaraq qabul ettigi Hazreti Muhammedniñ, aleyhisselâm, emirlerini yerine ketirecek. Ebet, musulman olğan soñ bir insan şu İslamnıñ beş şartını yerine ketirmek ile mükelleftir, yani boyun borcudır bularnı yapmaq, tutacaq, ebet. Yani şuurlı olaraq İslâmnı qabul etken soñ, demek ki, bütün mesüliyetlikni almağa azır. Ebet, ebet. Esasında insan İslamiyetni mına şu künümizde qabul etmeden ögüne, elbet, epsini oquy, araştıra, Kitaplar çoq, internette, bilmem, tükânlarda ve ilâhre. Onıñ içün is imannıñ şartlarını, İslamnıñ şartlarını ögrene. Bularnı ögrenmeden o insan İslamnı qabul etmey. Demek ki, o esasında bu İslamnıñ bu güzelliklerini körip, bularnı yerine ketirmege razı olıp ve azır olıp İslamnı qabul ete. Onıñ içün azırlıqsız degil ve yerine ketirmek kerek. Elbette ki, musulman olduqtan soñra. Tamam. Ayder ocam, bizler de endi Ramazanğa azırlanan ekenimiz, nege daa çoq diqqat ayırmaq kerekmiz? Yani oraza tutmaq içün ne kerek yapmağa ve oraza aslında nasıl tutulır, esaslar neden ibaret? Ebet. Men oraza sözünden başlamaq isteyim, çünki bu sualiñiznen bağlı. Oraza degen sözni biz qullanamız. Bu farsça bir sözdür. Farsçadan ruze kelimesinden kelip çıqmağa. Ruz demek, kün demek. Farsçada sözniñ soñuna e degen yalğamamı deymiz oña, qoşulsa, o vaqıt künlik olğan ola, ruze. İşte, zaman ile bu qullanıla-qullanıla, em de qırımtatar tiliniñ hususiyetlerine uydurılaraq, O, ruze, ruze, oraza dep keldi. Türkiyede meselâ tap oruç şeklini aldı. İşte, oraza demek, künlik tutulğan ibadet, yapılğan ibadet demek. İşte, demek ki, kündüz, orazanıñ manasından da añlağanımız kibik, künlik Demek ki, kün saatinde, yarıq olğanda bir şey aşamamaq, içmemek ve cinsiy munasebette bulunmadan yapılğan ibadet şeklidir, dep tarif etemiz. Demek ki, bir insan tañ atqanından başlap avzını qapata, bir şey aşamay, içmey ve küneş batqancek bu şekilde bütün kününi keçire. İşte, oraza bundan ibaret. Tehnik olaraq. Ya onıñ maneviy tarafında daa nege çoq diqqat ayırmaq kerekmiz? Ebet. Maneviy tarafında orazağa, elbette ki, bir musulman aytqan lafına diqqat etmek kerek. Yani öşek, bevtan, iftira, boş laflar, küfür sözler, meselâ, yalan, qaba sözler, bir insannı can ağırtıcı, bu kibi şeylerden saqınmaq kerek, bu bir. Ekincide, ibadetke daa ziyade vaqıt ayırmaq kerek, yani Quran oquması, namaz qılması ve ilâhre, çünki Ramazan ayı bu umumen insannıñ ya da musulmannıñ maneviy inkişaf sezonıdır, iqlimidir. İşte, Ramazan ayı bunıñ içün bardır, sen em oraza tutasıñ, demek ki, dünyadan bir parça uzaqlaşqan olasıñ, dünya nimetlerinden qol-etek çektiñ. İşte, özüñi ibadetke bermege ve maneviy olaraq yükselmek içün tam vaqtıdır. İşte, bu maneviy tarafına da diqqat etmek kerek, ebet. Ayder ocam, yani bilemiz ki, dinimizde çoqusı ibadetlerde niyetniñ emiyeti ğayet büyük, yani bir de bir şey yapqanda niyetniñ olmaq kerek. Orazada niyetniñ emiyeti nasıl? Yani bu mıtlaq yapılması kerek olğan şeymi ya da, misal içün, tamam, Ramazan ayında degil, amma başqa künde oraza tutmağa da mümkün de, sünnetler bar. Ebet. Misal içün, bugün sabadan bir şey aşamadım, üylelege ketip bir şey aşamadım, su da içmedim, endi aqşam yaqınlaşa, ay, daa bir-eki saat aşamayım, oraza olur demege mümkünmi? Yani ya da niyet evelden alınmaq kerekmi? Ebet, niyet evelden alınmaq kerek. Şu şekilde aytayıq. Oraza qabul olması içün eki dane şart bar. Birincide, niyet, ekincide, orazada yapılması yasaq olğan şeylerden saqınmaq, yani aşap-içmekten ve cinsiy munasebette bulunmaqtan uzaq turmaq. İşte bu eki dane şart bar. Ekincisini biz ayttıq, kündüz vaqtında aşamaq-içmek, cinsiy munasebette bulunmaq olmaz. İşte oraza bu. Endi birincisine keçeyik, niyet. Er şey niyetke bağlı. İbadet olğanı içün sen niyet etmelisiñ. Çünki aksi taqdirde sen bu işiñni Allah rizası içün yapqanıñ belli degil ve o vaqıt o ibadet vasfından çıqqan ola. Niyet demek, bu insannıñ öz içinde bir şeyge qarar bermesi demek. Bir şeyge ıntılması, men bunı yapacam dep öz içinden keçirmesi. İlle lafnen, söznen onı aytmaq şart degil. Mana. Demek ki, insan Ramazan orazasına aqşamdan niyetlene. Biz adet üzre aqşamdan niyetlenemiz, çünki aqşam em iftar duasını yapqanda, Neveytu alâ şehri Ramazan ğaden dep aytamız, yani yarınki Ramazan orazasına niyet ettim, deymiz. Em de sahurğa, temçitke turamız, bu da bir niyettir. Yani sen, insan neçün temçitke turar? Oraza tutmaq içün. Oraza tutmaq içün bir parça aşayım dep temçitke turar. İşte onıñ oraza tutmağa niyetlengenini bu bu körsete. Demek ki, bir insannıñ temçitke turması da yeterlik. Ya da aqlından keçirmesi, yarın oraza tutacam, inşalla, dep aqlından keçirmesi, bu bile bir niyet. Böyle bir niyetni yapmaq kerek, elbette. Ya, misal içün, men bu ayda oraza tutmağa niyetlendim, dep tüşünsek, yeterlimi? Yani bütün ayğa niyet almağa mümkünmi? Er kününe ayrı-ayrı niyet etmek kerek, hanefi mezhebimizge köre, çünki Ramazan orazası bir ay olsa bile, 29-30 kün, onıñ er bir künü ayrı bir ibadettir. Meselâ, şu şekilde tüşüneyik, bir insan on kün oraza tuttı, ondan soñ hasta oldı, üç kün tutıp olamadı, soñ bir daa devam etti. Onıñ tutmağa, tutma, o, evel tutqan on künü iptal olamı, yoq olıp kitemi? Yoq. Yani orazası kesilgeni içün iptal olmay, doğrumı? Ha, demek ki, er kün ayrı-ayrı. Demek ki, er ayrı bir ibadetke ayrı niyet etilmesi kerek. Ana, deyik ki, insan yuqlap qaldı. O, esasında Ramazan orazasını tuta, amma temçitke turmadı, yuqlap qaldı. Amma kene de o insan Ramazan ayında bulunğanını ve er kün oraza tutacağını aqlında tuta Ve bu zaten niyettir. Yani temçitke turmasa da, yuqlap qalsa da, ep bir, meselâ, uyandı saat onda deyik ve ilâhre, kene orazasına devam ete, çünki o insan Ramazan ayında oraza tutacağına qarar berdi ve daima bu onıñ aqlında. Ayder ocam, orazanıñ fiqhınen, yani orazanı bozğan ve bozmağan şeylerniñ suallerinen inşallah programmalarımıznı devam etecekmiz. Mümkün olsa bu programmada da başlayıq, yani bazı şeylerni insanlar meraq ete, yani bu bozamı, bu bozmaymı. Misal içün, tiş fırçalamaq mümkünmi, yani ağıznı çayqamaq, bu kibi şeyler orazanı bozamı, bozmaymı? Evet. Keliñiz şu şekilde aytayıq, men hanefi mezhebindeki umumiy bir qaideni telâffuz eteyim. Hanefi alimleri der ki, umumiy olaraq, istisnası bar elbet, er bir qaideniñ istisnası olğanı dayın, Umumiy olaraq şu şekilde, vucutqa kirgen er şey orazanı bozar, derler. Vucutqa kirgen er şey orazanı bozar. Vucuttan çıqqan şey de abdestni bozar, derler. Böyle, qolaylıq olsun dep. Ana, endi bunı esas alaraq tüşünemiz, vucutqa kirgen şeyler, bu demek ki, aşap-içmek yolunen olur, Ya da bir inyektsiya yolunen vucutqa bir şey kire bilir. Yani ukol yapılsa, oraza bozula. Ana, işte, hanefi alimleriniñ çoqusına köre bu şekilde. Ebet, zemaneviy alimlerimiz, alimlerimizden bazıları, diniy teşkilâtlar, meselâ, şu privivka ya da mantu dedigimiz bu şey, ondan soñ tış tedaviylegende, bu anesteziya ya yapılğanda, deyler ki, bular vucutnı beslegen şeyler degil, meselâ, meselâ, bu anesteziya ve ilâhre, bu birincide. Ekincide, eger mantu yapılacaq olsa, o, teriniñ tübüne yapılğan bir inyektsiyadır, yani qastın, adaleniñ içine yaki tamırğa, tamır, tamırğa yapılğan bir inyektsiya degil. Demek ki, bu da bozmaz degen fikirler bar. Amma ihtiyaten, deymiz, iz ostorojnosti, muqaytlıq sebebinden, şübelerden bir parça uzaqlaşmaq içün, Bunlarnıñ, bunlardan da vazgeçilmesi Ramazan ayında eñ doğrusıdır, degen qanaattemiz. Yani, misal içün, tişlerni barıp tedaviylemek mümkün, amma yapılmasa da yahşı. İnyektsiyasız, inyektsiya yapılmasa, yani bu anesteziya yapılmasa, anda problema yoq. Anesteziyanen olsa, men tavsiye etmem. İnsannıñ pek tişi avurtsa, o vaqıt Ya iftardan soñ barıp tedaviyler, eger keç olsa, o vaqıt pek avurtsa tişi, meselâ, o vaqıt bir kün orazasını tutmaz, barır, tedavi olur, ekinci, ertesi kün tutar yani. Soñ qazasını demek o da. Soñ qazasını yapardı, ebet, bu bir. Ekinci de, mına, biz musulmanlar olaraq Ramazan ayını bekleymiz. E, ne vaqıt kelecek, ibadet etecekmiz, iftarlar olacaq ve ilâhre, aysa oña azırlıq yapmaq kerek. Eger seniñ bir tişiñ avurtsa, barıp Ramazandan ögüne tişleriñ tedavi ettir. Ramazannı bekleme, çünki o tiş bir kereden avurtıp başlamay, bu pek siyrek. Doğrumı? İnsan o tiş sağlığına evelden, yani taqip etmek kerek, muqayt olmaq kerek. Ana işte Ramazanğa azırlıq yapmaq kerek, hususan bunen alâqalı. Endi siziñ bergen sualiñiz bu tiş fırçalamaqnen alâqalı. Bunen alâqalı problema yoq. Çünki insan tişlerini temizliy, o onı yutmay. Amma kene de bu temçitten, temçitte yapılsa, tiş fırçalama işi pek güzel olacaq, çünki bu tiş macunı, pastası bar, onıñ tadı bar ve boğazdan aşağa qaçması mülkün, kitmesi mülkün. Demek ki, anda orazanı bozma telükesi bar, çünki eger o pasta qaçsa, Tükürüknen beraber aşağa barıp da insan muqaytsızlıq olıp yutsa, o vaqıt orazası bozula. İşte, bozma telükesine qarşı onı oraza tutqanda yapmamaq daa yahşıdır. Amma orazalı olğanda da tişlerini fırçalasa ve bir şey qaçırmasa boğazdan aşağa, orazası bozulmaz, inşallah. Misal içün, böyle sıcaq avalarda oraza tutqan insan belkim sıcaqlanadır, Terliydir ve yuvunması mümkünmi? Duş alması, e, problema yoq. Deñizde yaldaması, yazda, misal içün, deñizge barmağa istegenler bardır. Deñizde yaldamaq kene de orazanı bozma ihtimalı bar. Nasıl? Meselâ, burnundan ya da avuzından su qaça bile. Eger de burnundan, avuzından su qaçırmasa, meselâ, suvnıñ içine büs-bütünley dalmasa, Yani nırât etmese, meselâ, çünki eger dalsa, o, yani %70, 80 mutlaqa sen bir şey yutasıñ ya da burundan su qaça. Ana, işte, su qaçırmasa vucutnıñ içine, mümkün, problema yoq, duş da ala bilir, yaldamaq da mümkün, ebet. Ayder ocam, böyle sual de bar, misal içün, qadınlar aş pişireler ya da erkekler de bazıları aş pişireler. Aş pişirgen vaqıtlarında bu yemekniñ tuzını baqmağa mümkünmi? Nasıl yapılmaq mümkün? Yutmayıp yemekniñ tuzını baqmağa mülkün. Yutmayıp. Amma aslında, yani mümkün, insan nasıl tilinen tatını baqa bile. Mümkün deymiz. Klassik fıqıh kitaplarımızda buña mekruh dep aytıla, yani yahşı degil. Çünki kene de sen bir şey qapqan olasıñ ve nasıl deyim, körünişte, simvolik olaraq sen oraza ayında avzıña bir şey qoyasıñ. İşte, bu yahşı bir şey degil körüniş olaraq. Amma deyler ki, işte, aqayı bir parça tabiatsızcaraq olsa ve sögecek olsa ve ilâhre, qadın bundan qorqsa, aqayınıñ zulmünden, zalımlığından, işte, tadıp baqsa, o vaqıt mekruh olmaz. Klassik fıqıh kitaplarında bu şekilde keçe. Er alda, yani, ola bilir, amma, işte, diqqat etmek kerek, yutmamaq kerek. Ayder ocam, tütün içmek, sigaret içmek, yani. Orazanı boza. Olmaz, yani. Olmaz, qatiyen olmaz. Ebet, aşap içmek tayın, insan bilip turıp oraza tutqanı taqdirde, eger sigaret içse, o vaqıt keffaret kerektirir. Ebet. Ve daa böyle bir tibbiy sual sorayım, misal içün, köz tamçılarını tamlamaq ya da qulaqqa tamlamaq mümkünmi ya da yoqmı? Közge tamlamaq mümkün. Yani bu orazanı bozmay? Ebet, ebet, bu orazanı bozmaz. Qulaq meselesinde saqıncalı tamızılmasa daa yahşı olur. Neden soñra? İftardan soñra bütün bu tedaviylev usulları yapılsa, meselâ, insan bir ap içecek, ilâc içecek, qulaqqa, burunğa tamızacaq bir şeyler. Bunı temçitte ve iftarda yapsa daa güzel olur, yani künde eki kere. Çünki bütün kün, yani gece de, meselâ, açsız, suvsuz oturmay. Bu tek kündüz vaqtında, onıñ içün saba tañ atmadan ögüne ve iftar vaqtından soñ bu tedaliv, tedaviylev usullarını yapa bile. Ve soñki sualim olur bugünge. Misal içün, insan oraza tutqanı künü bir şey unutıp qapıp yiberse, yani birinci künleri belki daa alışmağandır insan orazağa, yuttı. Oraza bozulmaz inşallah. Peyğamber Efendimiz bunıñ aqqında şöyle dey, Eger bir insan orazalı olğanda unutıp bir şey aşasa ya da içse, bu Allahu Taalânıñ oña ikramıdır, dey, orazasını devam etsin. Onıñ içün alimlerimiz de buyura ki, avuzını hatırlağanı añda, hatırlağanı vaqıt, avuzında bir şey qalğan olsa, onı emen çıqarır, tükürir, Avuzını çayqar ve orazasını tutmağa devam eter, oraza bozulmaz. Yani kerçekten de dinimiz qolaylıq dinidir. Ebet, qolaylıq dinidir. Ebet, çünki insan unuta bile, öyle insan nisyan sözünden kelmekte, yani unutqan bir barlıq, unutmaq onıñ hususiyeti, unutqan bir şey içün Allahu Teala cevap soramaz inşallah. İnşallah, Alla cümlemizge yardımcı olsun. Ramazan ayında biz de unutmadıq, endi Ramazan ayına azırlığımıznı başladıq, eñ azından daa bir aftamız bar ögde. Studiyamızda bizde bugün Ayder oca İsmailov bulundı ve bizler endi kelecek yayınlarımızda oraza fıqhınen, oraza suallerinen bağlı mevzularnı muzakere etmege devam etecektirmiz. Sizge hayırlı künler tileymiz, sağlıqnen qalıñız.